Ayo, kita mau ngeliat lihat apa? Binatang, ayo. Ayo kita ngeliat harimau deh, Tonte. Oh. Ayo kita ngeliat macan tutul deh. Apa kak Caca? Lihat nggak tuh dari sini? Itu tuh nak, itu cantik. Bukan harimau. Itu tuh yang asli. Di sini. Yang itu. Nah, itu apa ya? Ini, mau sayang. Sini. Bobo dia. Iya bobo. Ayo dah jalan lagi deh. Sana ke sana. Lihat gajah. Ayo kita jalan-jalan lagi ngeliat binatang. Hah? Iya macannya berbobo ya? Oh. Oh. Macannya pada bobo. Macannya pada bobo. Oh, ntar kita naik kereta anak ya. Ntar ya. Ntar kalau sepi. Udah mau roti ya? Ih, masa nggak mau? Itu apa itu? Oh iya.
Iya, lihat lah. Ya lihat yuk. Mana apanya? Ya udah, Ayo lihat yuk. sama ayah. Kita lihat apa ini? Mahkota, burung mahkota yuk. Oh, burung mahkotanya tuh. Burung mahkota. Yuk. Yuk. Oh. Nih burung julang nih. Ya. Oh burungnya di atas. Itu. Ayo lihat lagi ya tuh. Tuh burungnya banyak tuh. Sini sini sini. Julang emas tuh. Iya. Loncat. Sini kita duduk sini. Jangan bering jadi ya. Apa sih nanti dia ini masuk. Awas hati-hati. Tangannya jangan dimasukin ya. Nyamperin aku. Gitu ya. Ayo jalan lagi deh. Ngambilin burungnya ya. Sini lagi tuh. Dia sini lagi tuh. Oh burungnya loh. Oh, nah burung lagi. Sini lihat tuh. Sana. Oh. Nah burungnya pada di atas ya. Ayo muter ke sana lihat lagi yuk. Sana nah. Sana. Ada burung lagi di sana. Ayo. Mana mama di sono? Ayo.